live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja ayuk lokthung. Ayuk thung, ayuk thung. Maharaja ayuk lokthung. Ayuk thung, ayuk thung. BJP CPM yakar haino Tipra Motha khabai khukbai lamsugo. Lamsugo, lamsugo. BJP CPM yakar haino Tipra Motha khabai khukbai lamsugo. Lamsugo, lamsugo. BJP CPM yakar haino Tipra Motha khabai khukbai lamsugo. Lamsugo, lamsugo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Maharaja ki jai. Maharaja ki jai. Maharaja ki jai. Belai khe hambai, chwng tini sukpaijak Rotonmoni BC Chukidar Para, oro BJP ebong CPM ni joining khlai tongo, oro prai total 30 family ni 100 voter tini chini Tipra Motha joining khlaikha. Hate tala, hate tala. Oroni bisingo BJP ni je leader Debohori Tripura, BJP Sabrum Youth Morcha member, bo tini bini netrite joining khlaikha, ebong CPM ni leader Sotya Tripura, Satyabroto Tripura leader, bo CPM ni, bo bini bisingtwi kwbangma CPM ni borok joining khlaikha. To chwng borokno khabai khukbai lamsugo chini Tipra Mothago. Bwskangni salo Bubagrani je Tipra Motha ebong chini Tiprasani odhikarni bagwi borok lorai songram khlainai ebong chini Bubagrani bisingtwi je manthai odhikarno mannani bagwi chwng borokno chini loge chwng lakha ebong chwng joining khlaikha borokno. Hambai. Ang tini BJP ni Yuba Morcha poro tongo, Sabrum 40 mondolo. Ani manthaino mayani bagwi ang joli jai, ani parani manthaino ang iya borok bai onek salaikha, borok roya honi bagwi ang joli jai, ang parani ani team no lagwi ang alada Tipra Motha jugroha Maharajani logi samung tangni bagwi. Ebong koyek din age borokno rasta ni bagwi korok saka, borok rasta phini jon romanya, rasta tini borok humanya, gari gura haimanya, si bini bagwi. Aske koyek din age chani para go ADC elaka go electric office wngkha. Si borok ya wainsa rokno onek ya roi roi khe noi jon mwnai chani borok keha bo kwrwi local ni. Se obo bai korok sari kiching mondolo, mondolo korok sari mode borok kunu babe borok sikar liya, borok siya, obono singklo borok hono siya, obono hwnkla borok obono dusiyo. Kintu chwng je ADC elaka chwng ya boro boro ya nini bibhinno rokom mongo tain de. Se oro chwng je ADC elaka ni je kebu maya haleba chwng o office rokno tain tuba lab chwng. Tuba lab. ADC elaka electric office, hospital, chwng oro kihebo local ni borok rok ya maya hwnkla ba chwng ya local ni wi. Tala o office rokno chwng tain bo tuba lab. Chwngno ya BJP government rono rono honi chwngno ya sudu achurwi tongno rono haidi chanai logi humdi thandi honi sudu chwngno luk phunui tongo. Borok adobo muha romani ya. Se bini bagwi ekmatro romanai Tipra Motha party Maharaja chanai logi tongno oboisyo rono ang biswas laiyo. Maharaja ni se biswas no ang lai, ang Tipra Motha tini join roha. Se ani kok hambai.